Azul fell-awen, ansuf yes-wen deg ttiɛad n Ih neɣ Ala. Ih Ala d tadwilt tamaynut ara ad d-yettawin iseqsiyen, kraḍ iseqsiyen, sin iseqsiyen yakan zemren ad awen-awin i warraz, yal amḍiq, yal amkan seg yimukan n Leqbayel ya cebḥen, ad neɛreḍ yid-sen ma yella ad ssiwḍen ad awin tiririt. Azul fell-awen, ansuf yes-wen, aql-aɣ deg tedwilt tamaynut Ih neɣ Ala. Ass-agi deg umḍiq d amaynut, iseqsiyen d imaynuten, arrazen daɣen d imaynuten deg tedwilt-nneɣ. Nessaram ad naf aṭas wid ara yawin arrazen yid-neɣ. Ihi nekkni d kunwi ad neɛreḍ ad nẓer ma yella ay yeḍra ad d-afen imezdaɣ n dagi zemren ad ssiwḍen ad d-afen tiririt. Nekkni ad neɛreḍ ad d-nefk kraḍ neɣ tlata n yiseqsiyen. Aseqsi amezwaru ad tili d tafyirt, ad s-tɛiwdeḍ aṭas n tikkal, une phrase ad s-tɛiwdeḍ aṭas n tikkal. Tis snat ad tili d timseɛreqt. Tis kraḍ ad tili d imeslayen n tezlit. Kečči ad twaliḍ neɣ ad ɣ-d-tiniḍ aniwa i d-yecnan tizlit-agi. Je connais, connais, connais me connaît, si la mère de connais, elle connaît que je connais, connais, la mère de connais, elle me connaît. Zedret libre, nekkni d Imaziɣen, ula ma nessin-as i useɛwej-ines. Dayen, ur tufiḍ ara tiririt, tfeqɛeḍ, zeɛfeḍ. Normal, normal. Nekkni ahat nezmer ad s-nɛiwed tikkelt nnayeḍ, tikkelt nnayeḍ, ad tzemreḍ ad tafeḍ tiririt. Uhu, uhu, uhu. Décidé uhu? Ah, dayen, dayen. Uhu signifie xaṭi. Xaṭi, xaṭi. Amek akka? Ad nuɣal ɣer useqsi wis sin? Ah, aseqsi wis sin. Ulac aɣbel, yeqḍeɛ layas, yeqqar-d nekk ur d-ttɛawadeɣ ara. Nekkni ad s-nefk ulac aɣbel, ar tura mazal ur texsireḍ ara yid-neɣ. Skud tesɛiḍ tura sin n yiseqsiyen, ur ilaq ara d acu ad tessecḍeḍ deg-sen, ilaq ad tafeḍ tiririt i snat. Maɛlic, au moins yiwen. Ula, ɣas ula kan, ula d yiwet, nekkni s lferḥ ameqqran imi telliḍ yid-neɣ deg tiliẓri-nneɣ. Netta, kečč tettwaliḍ, netta ur k-yettwali wara. D acu-t? D timseɛreqt-agi. Yezmer lḥal d lemri. Yezmer lḥal d lemri. Lemri le plus proche, mais mačči d lemri. Ah, télévision. Nini tanemmirt-ik, afus, yessaweḍ ad d-yefk. Aql-ak di tlemmast, tura tizlit, ilaq ad tiliḍ aniwa i d-yecnan tizlit-agi. Ayɣer i tettwaxedɛeḍ, i txedɛeḍ a lmut deg yemma? Ah, wid Ṣbaḥ Lferragi. Ferragi, non, mačči Ferragi. Dayen. Dayen, ulac axemmem, ulac les propositions, ulac. Ɛawed-as-d, ɛawed-as-d. Ɛawed-as-d, ɛawed-as-d. Enfin, ẓriɣ ɛawed-as-d, ɛawed-as-d, parce que aseqsi amezwaru dayen xaṭi, tis snat xaṭi. Tura tessuliceḍ cwiya, ɛawed-as-d. Ayɣer a lmut taɣeddart, txedɛeḍ-iyi deg yemma? Aniwa i d-yecnan tizlit-agi, d yiwen yettwassen s waṭas deg tmurt n Leqbayel? Non, ulac. Ulac. J'ai pas de réponse, oui. Tanemmirt-ik a gma. Yesselmak. Ahat kečč ur terbiḥeḍ ara, ahat llan seg wid imezdaɣ nnayeḍ, nezmer ad naf arraz, yezmer ad t-yawi, a wi yufan, ad t-nefk daɣen deg temnaḍt-agi, ma yella tugar, ma yella tamnaḍt-agi d tin iqeddcen aṭas deg taɣult n yidles. Tura nuɣal ɣer umezdaɣ d amaynut, ad izmer ad d-yefk tiririt i useqsi-nni yakan ur d-yufi wara. Ahat wagi yezmer ad d-yaf tiririt. Azul fell-ak a gma. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Nekkni s lmendad-nneɣ ad nefk kraḍ, tlata n yiseqsiyen. Ilaq ad ɣ-tefkeḍ tiririt i sin yiseqsiyen. Wis kraḍ, wicqa ma tecceḍ deg-s. Aseqsi amezwaru ad tili d tafyirt, une phrase, ad tettɛawed aṭas n tikkal. Tis snat ad tili d timseɛreqt, tis kraḍ ad tili d imeslayen n tezlit. Kečči ad ɣ-d-tiniḍ aniwa i d-yecnan tizlit-agi. Ad nxemmem aseqsi amezwaru? Oui. Aseqsi amezwaru ad d-yeqqar: Je connais, connais, connais me connaît, si la mère de connais, elle connaît que je connais, connais, la mère de connais, elle me connaît. Tɛawdeḍ? Ilaq ad s-tɛawed, ilaq ad s-tɛawed. Ulac. Ɛawed-as leɛqel cwiya. Je connais, connais, je connais, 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 me connaît. Si la mère de connais, elle connaît que je connais, connais, la mère de connais, il me connaît. Voilà. Xemmem acu. Tɣeṣṣi cwiya kan, mais Bɣiɣ tecṭeḍ, bṣeḥ teggumma. Teggumma, teggumma teffeɣ. Voilà. Ɛreḍ, ɛreḍ, efk-d kra wawalen deg-s, ahat. Ah. Connais, connais. Kemmlet. Connais, connais. Non, non, ur zmireɣ ara. Ta mère te connaît. Ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara. Autant que la mère te connaît, mais ton père te connaît, bien sûr. Bien sûr. Voilà. Aseqsi wis sin la d-yeqqar timseɛreqt. Kečč tettwaliḍ, beṣṣeḥ netta ur k-yettwali wara. D acu-tt? Ttwaliɣ, mačči d-yettwali ara. Lḥala n tilivizyu. Dagi, s tmaziɣt, ẓriɣ amek i s-qqaren la télévision s tmaziɣt? Tiliẓri. Ur tessineḍ ara. S tmaziɣt, c'est-à-dire la télévision, s tmaziɣt, s taɛrabt qqaren-as tilfaz. Tilfaz. S tmaziɣt, isem-is tiliẓri. Tiliẓri. Isem-is tiliẓri. Ṣafi, tessawḍeḍ ad tefkeḍ tiririt ɣef useqsi amezwaru. Aseqsi i d-yeqqar, ayɣer a lmut i txedɛeḍ deg yemma? Aniwa d-yecnan tizlit-agi? Ayɣer a lmut i txedɛeḍ deg yemma? Lukan ufiɣ ad kemmel cwiya. Ur s-tufiḍ ara tifrat. Tanemmirt-ik a gma. Ar tura, mazal ur d-ufin ara aniwa i d-icennun tizlit-agi, tafyirt-nni fell-asen-d am akken tewɛer. Nekkni s lmendad-nneɣ ad neɛreḍ deg temnaḍt-a n At Smaɛel, ad nessufeɣ arraz-agi, ahat nzemmer ad nefk tifrat neɣ ad nefk lemɛiwna win ara yawin arraz-agi. Azul fell-awen, ansuf yes-wen, mazal akken i wid-nna nettḥuffu ɣef win ara izemren ad yawi arraz n yiseqsiyen-agi. Nekkni seg tama-nneɣ ad neɛreḍ ahat ad nsishil f umezdaɣ-agi, yezmer ad nessufeɣ arraz dagi. Nezmer ad nebdu? D'accord. Nezmer ad nebdu. Aseqsi amezwaru, amseqsi amezwaru, ilaq ad ɣ-d-tɛiwdeḍ i tefyirt-agi. Ma ssiwleɣ ay tessiwel-iyi-d, ma ur d-ssawaleɣ ara ur d-tessawal ara, msiwel yessiwel akken ad nsiwel. Ma ssawleɣ ay tessiwel-iyi-d, ma ur ssawleɣ ara ur tessiwel ara, ma ssawleɣ i wakken ad nsiwel. Ɛlac, ad nɛiwed, qrib ad tt-id-tawi. Ma ssawleɣ-ak-d, siwel-iyi-d. Ma ur d-ssawleɣ ara, ur yi-d-ssawal ara. Amsiwel, yessawel, akken ad nemsiwel. Ma ssawleɣ-ak-d, siwel-iyi-d, ma ur ssawleɣ ara, ur ssiwel ara. Amsiwel. Amsiwel yessawel-ak-d, i wakken ad nsiwel. Tanemmirt-ik. Tessawḍeḍ ad tefkeḍ tiririt tamezwarut. Tura acu k-yeqqimen, ilaq ad ɣ-d-terreḍ yiwet n tiririt akken ad tiliḍ d yiwen ay yawin arraz yid-neɣ. Tagi d yiwet d tafyirt s tmaṣrit, d acu kan, ad teqqim d timseɛreqt, ini-yi-d d acu-tt. Tettabaɛeḍ cwiṭuḥ tamaṣrit, ur tettabaɛeḍ ara? Cwiya kan. Cwiya kan, ihi tzemreḍ ad t-id-tafeḍ. ذي القطة وذي البالونة، انت عايز القطة من البالونة، اذا اخترت القطة تلاقي البالونة، واخترت البالونة تلاقي القطة، انت عايز ايه؟ أنا عايز ليد. عايز ليد. عايزهم في زوج. Ils ont choisi la première et la deuxième, je vais choisir les deux. Eh ben, vous êtes gagnant. Telliḍ trebḥeḍ yid-neɣ. D acu kan, akka i d-rennuɣ tizlit nniḍen, ma yella tessufɣeḍ-itt, ur tessufɣeḍ ara, ulac aɣilif. Yiwet n tezlit tettwassen aṭas deg wannar n ccna n Leqbayel, Refdeɣ tafalizt, leɛqel yettḥeyyeṛ. Aniwa d-yecnan tizlit-agi? Ɛli Ɛmer. Ɛli Ɛmer. Teẓriḍ d acu yellan dayen neɣ ur teẓriḍ ara? Ur ẓriɣ ara. Kunwi teẓram neɣ ur teẓrim ara? Wid i d-yettmuqulen, ẓriɣ daɣen nutni ur ẓrin ara. Nekkni ad wen-nefk tiririt yellan dagi, d yiwet n ssaɛa ara txedmeḍ deg Remḍan-agi. Akken mi teẓriḍ d lweqt ara tɛeddi tedwilt, ih neɣ ala, ilaq ad tṣeffreḍ. D'accord, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Mass, tanemmirt-nwen kunwi i d-yellan deg ttiɛad-nneɣ. Mazal iberdan, mazal arrazen, mazal imḍiqen icebḥen deg temnaḍt n Leqbayel. Nekkni d kenwi mazal deg ttiɛad-a, ilit yid-neɣ.